Laksmi kelkio chadenge an·tangni noksulrangko niate. Chotsongmangde, sadentin biakrangkoba toa toa song·simaiko na·a. Simil simil bimung man·simaia. Anga pringantian dal alurangkosa cha·sina nangaia. Changsaode angaba be·enrangko cha·mangile danan. Nokkopani ka·sachi dongpora champana. Aiao, chiniba dongja hadokdia. Burako ra·ena watatna nanggen. Indiba da·alnade mani ma·angchiko bi·e ra·ena nanggenkon. Manigipachiko chini ra·na re·angaha. Noko manigipa do·bokna cha·aniko on·e dongsoengachim. Mai dakenga, mani? O namchiksa, do·bokna cha·ani on·enga. Mainaba re·baachima? Noko chini bon·changare. Acha mani, ia do·bokchi hal gamna am·engama na·ara? Hal gamja maija? Indakode ia do·bokko mainasa ra·bajok, man·dik man·si. O, na·a iani gimin ma·sina sikengama, iade ramram do·bok ong·ja. Indakode? Iakode aska aganani ong·ja, aganjawa. Aganboda mani, katta chu·gimik knajaode angaba gisik ku·sik ong·jaba. De aganboda mani, anga darangnaba aganjawaba. Darangnaba aganabene, iade ramram do·bok ong·ja, jaduni do·boksa. Jaduni do·bok manide? Ia do·bokde cha·aniko cha·oba ki·ja, ku·sik gitasa elbue gala. Ha, iara mai dakgipa do·boksa. Man·dik man·si maina dakarangko jile rona. Knalo bajalchi pana ra·sinok na·a mani? Aiao na·aba angni aganako name knachengboda. Ia ku·sik gita elbugipade ki·i ong·ja, sonasa sona, sona. Sona, mai iara ku·sik gita sonako elbue on·skaa? Oe, una cha·aniko okkae on·jokode, ua name chobaemingnaba, uni sambao patirangko donjokode, ua sonako elbue on·ataia, aro una okkae cha·aniko on·nasan nangaia. Aiao, indakode ia do·bokde namade, je dakeba angni nokchi antisarangna donna nanggen, unode angni nokchiba sona bang·gende. Mani, indakode angni nokchi samsi bang·e chengjok, antisarang ra·angeming, nang·ona ra·pilna man·genma? Am, ra·angbo, indiba ia do·bokko kagipa budiko aming saloba watnabene. Cha·bo, cha·bo bang·e, elbubo de, de, de. Ia do·bok patio elbuaha, unon ua sonani tangka pil·aha. Uko nike jagokaha. Wow, maniba ong·akon aganata da·ode. Angni nokoba sona bang·en donggenok, aro anga tangkarangko bang·e bang·e man·genok. Sona badinggiparangna palatna nanggen. Unode anga tangka bang·e man·gen. Angkoba da·ode nibo, na·song. Malik, na·a baita sona nanga, inditan man·aigen. Aro angoniko ra·ode, damkoba komi kale man·gen. Indaken uamang golpoaha aro tangkako aipasna ra·rikaha. De, angade nokchi re·genok, antisani ja·mano sonako ra·na re·baegene. Laksmi do·bokna cha·aniko okkae okkae on·rongachim. Uandake sonako bang·e bang·e man·rongachim. Indake onti onti cha·aniko on·on sonako bang·e bang·e man·ode, uko bahirachi wate charaode sonako bang·bate man·gende. Aro anga tangkaba bang·e man·gen. Ukon dakna nanggen anga, do·bokko charana nanggen bahirachi. Laksmi gitoko kagipa buduko engataha. Aro gitoko kagipa buduko engaton ua do·bok direct-an katangaha. Iako nike Laksmi namen duk man·aha. Aiao angan gualjok, skango manian aganatachim, gitoko kagipa buduko engnabe ineming, angni dosanjok, angkon kema ka·jok uani. Antisani ja·man Sonana tangka donanggipa re·baaha. Unon Laksmi Sonako on·atna man·jaha. Unon nokni bosturangko ra·angska·aha. Aiao angni chanchiade, indin sajok.